Heddiw, da ni'n Nghaernarfon ar gyfer lanshiad Ystafell Ffitrwydd newydd teuluol yn y Nghanolfan Tenis Ffitrwydd, Nghaernarfon. Wedi bod yn hynod o diwrnod wych. Da ni wedi cael athletwr Paralympaidd Matt Sgelon dod yma i helpu gyda'r lanshiad swyddogol. Mae o'n un o'r ser mwyaf y byd a da ni mor ffodus i gael o. Yn ogystal â lansio'r Ystafell Ffitrwydd teuluol sydd ar gael i bawb yn y gymuned, wrth gwrs, oedolion, plant, teuluoedd a bobl yn abal. Da ni gyn ddipyn o weithgareddau arbenigol ar gyfer bobl yn abal yn digwydd yn y neuadd. So mae yna gema pêl-fasged yn y neuadd i rhai o ysgolion arbennig, a wedyn mae yna bethau mwy ffansi fel pêl-fasged Cader Olwyn. Mae'r Ystafell Ffitrwydd yn ei newydd agor heddiw yma yn Nghaernarfon yn arbennig i Wynedd. Mae'r cyfarpar sydd o fewn Ystafell Ffitrwydd o'r gradd ucha bosib. Mi aru Matt Sgelon agor yn swyddogol ac oedd o'n dweud bod o gystal a mae o wedi weld erioed.